Eskola ba Uma. Olá, kolega sira, imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak imi hotu di'ak. Kolega sira, ohin imi hamutuk fali ho ha'u, Níria de Jesus, iha programa Eskola ba Uma. Di'ak kolega sira, agora ha'u sei lori imi ba aprende ho manorin sira. Imi prontu ka lae? Kolega sira, ohin loron, mai ita ba aprende lisaun kona-ba literasia Tetun hamutuk ho Profesora Natália. Hakmatek ba hodi aprende. Literasia Tetun. Bondia, alin sira. Hamutuk fali ho ha'u, Profesora Natália, iha lisaun literasia Tetun. Ohin, ha'u sei lee istória ida ba imi. Maibé, molok ita hahú, mai ita hananu laik nananuk furak ida hanesan tuirmai ne'e. Ita lee hamutuk. Loron ida-ne'e, hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e, hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e, hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Brani ka Ta'uk. Autora Lourdes Rangel Gonçalves. Iha loron ida, tiu João halibur labarik sira iha ninia uma iha aldeia Titi Buti hodi konta istória ba sira. Tiu João konta nune'e: Oan sira, uluk iha tinan 1975, akontese funu iha ita-nia rain Timor-Leste. Funu halo ema barak mate. Balun mate tan hamlaha, moras, balun fali inimigu sira mak tiru, kaer, dadur no oho. Ha'u mós hela iha aldeia ida-ne'e. Labarik sira rona no hakmatek no atensaun tebetebes ba tiu João nia istória. Tiu João dehan: Bainhira oras to'o han meiudia nian, ha'u sempre han hamutuk ho ita-nia maluk sira iha aldeia ne'e. Loron ida, derrepente rona kilat tiru tarutu, ha'u haree maluk sira mate hotu. Entaun, labarik ida naran Maukoli dehan: Se hanesan ne'e, tiu João ema brani duni, tanba ema hotu mate ona, maibé tiu João sei moris to'o agora. Tiu João hamnasa hodi dehan fali: Ha'u la mate. Tanba iha tempu ne'ebá, ema sei hela kilat ba ha'u-nia ibun koak, di'ak liu ha'u hi'it liman no rende de'it ona. Tiu João nia resposta halo labarik sira hamnasa hodi dehan: Se hanesan ne'e, tiu João ema ta'uk-teen ida, tanba hi'it liman no rende de'it. Tiu João hatán fali: Alin sira, bele dehan ha'u ema ta'uk-teen ida, maibé hi'it liman no rende mak salva ha'u-nia moris to'o ohin loron. Agora, ha'u iha Timor-Leste no bele konta istória ba imi. Rona ida-ne'e, labarik sira haree ba malu hodi doko ulun no hatete: Loos duni. Kaihetu dehan ba nia belun sira: Tiu ne'e ema matenek ida. Iha hanoin atu salva nia moris iha funu laran ho dalan oioin. Dala ruma, ema bele dehan nia ema ta'uk-teen tanba hi'it liman no rende de'it. Maibé, tiu João mós bele salva nia an ho dalan ida hanesan ne'e. Sira hotu kontente no hato'o obrigadu barak ba tiu João nia istória ne'e. Agora, tempu ba pergunta sira. Hatán pergunta sira tuirmai ne'e ho resposta ne'ebé loos. Testu ne'e nia títulu saida? Sé mak konta istória ba labarik sira? Sé mak dehan ba nia belun sira katak tiu João ne'e matenek duni? Boa sorte ba imi hotu. Alin sira, imi gosta ka lae? Di'ak, ita-nia lisaun ba ohin loron nian mak ita aprende kona-ba rona istória. Tanba ne'e, iha uma, keta haluha loroloron lee istória barak iha livru sira. Tanba livru ne'ebé imi lee sei fó matenek ba imi iha aban-bainrua. Adeus! Kolega sira, ita foin aprende tiha ona kona-ba ita-nia lisaun literasia Tetun. No tuirmai, ha'u hakarak lori imi ita bá aprende tan kona-ba lisaun literasia Portugés. Olá, meninos e meninas! A nossa aula de hoje, vamos aprender algumas palavras novas que usamos quando queremos indicar ou localizar alguma coisa, pessoa, animal ou objeto. Iha lian portugés, ita mós uza lokalizasaun atu refere ba fatin. Mai ita kompara lokalizasaun iha Tetun no Portugés. Tetun, iha leten. Portugés, em cima. Iha kraik, embaixo. Iha okos, por baixo. Iha li'ur, fora. Iha laran, dentro. Hale'u, à volta. Iha klaran, no meio. Iha sorin, ao lado. Iha liman karuk, do lado esquerdo. Iha liman loos, do lado direito. Iha oin, em frente. Iha kotuk, atrás. Iha portugés, ita bele uza liafuan lokalizasaun ho maneira rua. Liafuan lokalizasaun de'it, ezemplu, Tetun, aman. Amá iha ne'ebé? Luís. Amá iha laran. Portugés, pai. Onde está a mãe? Luís. A mãe está lá dentro. Liafuan lokalizasaun, mais, de, mais substantivu. Ezemplu, Tetun, aman. Amá iha ne'ebé? Luís. Amá iha uma laran. Portugés, pai. Onde está a mãe? Luís. A mãe está lá dentro de casa. Meninos e meninas, respondam às seguintes perguntas. Onde está o lápis? O lápis está aí dentro do estojo. Onde estão os dois meninos? Os dois meninos estão em frente da casa. Quem está atrás desses dois meninos? Atrás dos meninos está um senhor com um bebê ao colo. Onde está a pasta? A pasta em cima da mesa. Onde está o sapato? O sapato está ao lado do armário. Muito bem! Agora, meninos e meninas, vamos aprender sobre os pronomes possessivos. Sabiam que há determinantes possessivos e há também pronomes possessivos? Vamos aprender a diferença entre eles. Quando é que usamos os determinantes e os pronomes possessivos? Usamos os pronomes possessivos seguindo as mesmas regras dos determinantes possessivos em relação à pertença de algo. A diferença entre os determinantes e os pronomes possessivos é que os determinantes aparecem antes dos substantivos e os pronomes surgem sozinhos, substituindo os substantivos. Vejam bem os exemplos a seguir. A minha cadeira está partida. A tua está boa. A minha cadeira é determinante. A tua é pronome. O meu casaco está sujo. O teu está limpo. O meu casaco é determinante, o teu é pronome. Estas regras dos determinantes e dos pronomes possessivos funcionam da mesma forma para o português e para o tétum. Meninos e meninas, respondam as seguintes perguntas com os pronomes possessivos. De quem é esta bola? É minha. De quem é este dicionário? É teu. De quem são estas flores? São vossas. De quem é este lápis? É meu. De quem são estas cadeiras? São nossas. Muito bem! De seguida, meninos e meninas, vamos aprender o grau dos adjetivos. Os adjetivos irregulares. Vamos conhecer os adjetivos que são irregulares no grau. Grau normal, bom. Grau comparativo de inferioridade, menos bom. Grau comparativo de superioridade, melhor. Grau superlativo absoluto, ótimo. Grau superlativo relativo, melhor. Grau normal, mau. Grau comparativo de inferioridade, menos mau. Grau comparativo de superioridade, pior. Grau superlativo absoluto, péssimo. Grau superlativo relativo, pior. Grau normal, grande. Grau comparativo de inferioridade, menos grande. Grau comparativo de superioridade, maior. Grau superlativo absoluto, máximo ou grandíssimo. Grau superlativo relativo, maior. Grau normal, pequeno. Grau comparativo de inferioridade, menor. Grau comparativo de superioridade, mais pequeno. Grau superlativo absoluto, mínimo ou pequeníssimo. Grau superlativo relativo, menor. Muito bem! O nosso tempo acabou. Então, meninos e meninas, vocês gostaram? Até aqui a nossa aula de hoje. Até a próxima! Kolega sira, ha'u hakarak lori imi ita bá aprende tan kona-ba matemátika. Tempu Matemátika. Bondia, alin sira. Hamutuk fali ho ha'u, profesora Natália, iha lisaun matemátika. Loron ohin, ita sei aprende kona-ba tipu ángulu. Di'ak, ángulu iha tipu oioin. Grau, unidade medida ne'ebé uza hodi sukat ángulu nia amplitude, reprezenta ho 0. Ángulu retu, ángulu ho amplitude grau 90. Ángulu obtuzu, ángulu ho amplitude maiór duké grau 90, no menór duké grau 180. Ángulu agudu, ángulu ho amplitude menór duké grau 90. Ángulu razu, ángulu ho amplitude grau 180. Ángulu jiru, ángulu ho amplitude grau 360, korresponde ho volta kompleta. Alin sira, agora ita haree ángulu ida-ida nia forma. Ángulu mak saida? Ángulu mak espasu entre liña reta rua ne'ebé hasoru malu. Vértise katak sá? Vértise mak pontu ne'ebé liña rua kruza malu. Imi hatene ángulu ida-ne'e naran saida? Ángulu ne'e naran ángulu retu. Nia naran ángulu retu tanba nia forma husi liña rua ne'ebé tun loos no tesik loos. Agora ita sei aprende kona-ba unidade medida ángulu nian. Bainhira sura ángulu, ita uza unidade medida naran grau. Ángulu retu mak grau 90. Bele hakerek hanesan tuirmai ne'e. Kabuar ki'ik ne'ebé hakerek iha númeru 90 nia leten iha sorin loos mak símbolu ba unidade medida grau. Bainhira haree kabuar ki'ik ne'e, ita lee grau. Entaun, bainhira hakerek hanesan ne'e, grau 90, lee 90 graus. Alin sira, imi hatene ángulu ne'e naran saida? Ángulu ne'e naran ángulu obtuzu. Ninia medida boot liu grau 90. Bele hakerek hanesan tuirmai ne'e. Alin sira, imi hatene ángulu ne'e naran saida? Ángulu ne'e naran ángulu agudu. Ninia medida ki'ik liu fali grau 90. Bele hakerek hanesan tuirmai ne'e. Alin sira, imi hatene ángulu ne'e naran saida? Ángulu ne'e naran ángulu razu. Ninia medida grau 180, ne'ebé 90 dala rua. Bele hakerek hanesan tuirmai ne'e. Alin sira, imi hatene ángulu ne'e naran saida? Ángulu ne'e naran ángulu zero. Ninia medida grau 360, ne'ebé 90 dala haat. Bele hakerek hanesan tuirmai ne'e. Alin sira, to'o iha ne'e imi komprende? Agora, ita sei aprende kona-ba kalkula volume. Imi hatene ona oinsá kalkula volume kubu no prizma kuadrangulár, retangulár no triangulár nian uza fórmula. Entaun, saida mak fórmula atu kalkula sólidu sira-ne'e nia volume? Fórmula atu kalkula sólidu sira-ne'e nia volume hotu mak área baze multiplika ba sólidu ninia altura. Bele mós multiplika komprimentu tolu husi sólidu mak komprimentu vezes largura no vezes ba altura. Loron ohin, ita sei pratika uza fórmula sira-ne'e. Imi prontu? Mai ita rezolve hamutuk. Kalkula volume sólidu sira tuirmai ne'e. V kubu iguál sentímetru 2,5 vezes sentímetru 2,5 vezes sentímetru 2,5 iguál sentímetru kúbiku 15,625. V prizma kuadrangulár iguál sentímetru 2 vezes sentímetru 2 vezes sentímetru 2 iguál sentímetru kúbiku 10. V prizma retangulár iguál sentímetru 3 vezes sentímetru 2 vezes sentímetru 1 iguál sentímetru kúbiku 6. V prizma triangulár iguál sentímetru 4 vezes sentímetru 3 vezes sentímetru 3 divide ba rua iguál sentímetru kúbiku 18. Kubu nia komprimentu nia ladu sira mak metru 2. Nia volume hira? V kubu iguál L vezes L vezes A iguál sentímetru 2 vezes sentímetru 2 vezes sentímetru 2 iguál sentímetru kúbiku 8. Observa sólidu jeométriku nia planifikasaun tuirmai ne'e. Planifikasaun ne'e reprezenta sólidu jeométriku ida ne'ebé? Kalkula sólidu jeométriku ne'e nia volume. Planifikasaun ne'e reprezenta kubu. V kubu iguál L vezes L vezes A iguál sentímetru 1 vezes sentímetru 1 vezes sentímetru 1 iguál sentímetru kúbiku 1. Observa sólidu jeométriku nia planifikasaun tuirmai ne'e. Planifikasaun ne'e reprezenta sólidu jeométriku ida ne'ebé? Kalkula sólidu jeométriku ne'e nia volume. Planifikasaun ne'e reprezenta prizma triangulár. V prizma triangulár iguál C vezes L vezes A divide ba rua iguál sentímetru 1 vezes sentímetru mamuk vírgula 7 vezes sentímetru 2,5 divide ba rua iguál sentímetru kúbiku mamuk vírgula 875. Alin sira, to'o iha ne'e imi komprende? Agora, ita sei aprende kona-ba polígonu regulár. Ohin, ita sei estuda figura jeométrika ne'ebé forma husi liña reta de'it. Figura jeométrika ho ladu hotu-hotu liña reta bolu polígonu. Polígonu mak figura jeométrika ho ladu barak, no tan ne'e mós ho ángulu barak. Polígonu regulár. Oinsá bolu triángulu ho ninia ladu nia komprimentu hotu-hotu hanesan? Bolu ekiláteru. Entaun, triángulu ekiláteru iha ladu hotu-hotu hanesan, no ninia ángulu hotu-hotu mós hanesan. Kada ángulu nia amplitude mak grau 60. Alin sira, imi hatene kuadriláteru ida ho ladu nia komprimentu hotu-hotu hanesan? Kuadradu ka lozangu. Kuadriláteru saida mak iha ángulu sira mós hotu-hotu hanesan? Kuadradu. Entaun, kuadradu nia ladu nia komprimentu hotu-hotu hanesan, no ninia ángulu hotu-hotu mós hanesan. Kada ángulu nia amplitude mak grau 90. Kuadradu mak ladu sira hotu hanesan, no ángulu sira hotu ho amplitude grau 90. Imi hatene oinsá bolu pentágonu ho ladu nia komprimentu hotu-hotu hanesan? Pentágonu regulár. Pentágonu regulár, ladu sira hotu hanesan, no ángulu sira hotu ho amplitude grau 180. Ezágonu, ladu sira hotu hanesan, no ángulu sira hotu ho amplitude grau 120. Eptágonu, ladu sira hotu hanesan, no ángulu sira hotu ho amplitude mais ou menus grau 128,57. Alin sira, polígonu sira-ne'e mak bolu polígonu regulár. Mak polígonu ho ladu nia komprimentu no ángulu nia amplitude hotu-hotu hanesan. Alin sira, ita-nia lisaun ba ohin loron nian mak ita aprende no koñese polígonu regulár sira. Tan ne'e, alin sira iha uma keta haluha estuda nafatin. Adeus! Ne'e mak ita-nia lisaun ne'ebé ita foin aprende tiha ona kona-ba matemátika. Tempu Siénsia. Olá, alin estudante sira, imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak imi hotu iha kondisaun ne'ebé di'ak. Alin sira, ohin hamutuk fali ho ha'u Profesór Rumen iha dixiplina Siénsia Naturais. No ohin imi sei aprende kona-ba eletrisidade. Di'ak alin sira, atu hatene di'ak liután hakmatek hodi aprende ho ha'u. Alin sira, loroloron ita hetan eletrisidade iha ne'ebé? Ita-nia moris loron ita bele hetan eletrisidade iha fatin boot rua. Ida mak iha uma, fiu no tomada sira. Iha eskola mós ita bele hetan eletrisidade. Eletrisidade ne'ebé ita uza mak lámpada no lampu, atu fó naroman iha kalan, no mós ba buat seluk hanesan bomba bee ka sainu, te'in etu, nono bee, estrika, rádiu, televizaun no seluk-seluk tan. Fatin seluk mak iha pila laran. Pila uza ba sasán balun ne'ebé presiza eletrisidade uitoan de'it. Ezemplu, telefone, lámpada liman nian, rádiu ki'ik, kareta no motór. Eletrisidade iha pila no fiu uma nian atu besik hanesan, maibé iha mós diferensa uitoan. Mai ita hahú esperimentu atu halimar no investiga kona-ba eletrisidade pila nian. Materiál sira ne'ebé ita presiza ba prátika nian mak hanesan tuirmai ne'e: pila, arame, LED. Agora, liga fiu LED nian ba pila nia rohan, ida ba parte ulun, rohan ida seluk ba parte kidun. Depois, observa LED lakan. Eletrisidade mak buat ruma ne'ebé interesante loos, labele haree no labele kaer, maibé nia halo servisu barak ba ita. Nia suli liuhusi fiu ne'ebé nu'udar kondutór, ita bele kaer kona fiu sira-ne'e tanba fiu liur mak iha izolamentu ne'ebé nu'udar izoladór. Se ita kaer kona fiu mesak la ho izolamentu, eletrisidade bele tama iha ita-nia isin, xoke ita. Eletrisidade pilla nian la perigu. Ita bele kaer fiu iha sirkuitu pilla nian, no maske eletrisidade tama duni ita-nia isin laran, ita la sente tanba ninia voltajen ki'ik. Maibé, bainhira ita kona fiu uma nian, eletrisidade ne'e bele tama iha ita-nia isin no oho ita. Bainhira ema mate husi xoke eletrisidade ne'e tanba ninia fuan mak hetan estraga husi eletrisidade ne'e. Ita-nia fuan mak órgaun ne'ebé mós uza eletrisidade ho sinál ki'ik liu, fraku liu. Naran eletrisidade ne'ebé tama iha ita-nia isin laran bele estraga fuan nia sinál elétrika nian, no halo fuan tuku la loos ona. Ema ida-idak iha isin la hanesan. Maibé sempre iha posibilidade katak eletrisidade ho voltajen boot bele tama isin no estraga ita. Ne'e duni importante mak nunka bele kona eletrisidade ho voltajen boot, hanesan uma nian ka fiu sira iha ai-riin aas. Importante mós labele uza sasán elétriku bainhira nia aat, bainhira fiu hatudu ou nakloke ka bainhira bokon. Pilla iha sorin rua, ulun no kidun. Ulun hanaran pozitivu no iha butaun ki'ikoan ne'ebé sai uitoan. Kidun hanaran negativu no kabelak. Atu halo eletrisidade pilla nian suli iha sirkuitu laran, tenke liga pilla nia ulun ba ninia kidun. Ampolas LED mak komponente ida ne'ebé simu eletrisidade no fó sai naroman. LED katak diode ne'ebé fó sai naroman, ou light emitting diode, husi inglés. Diode mak buat ruma ne'ebé husik eletrisidade suli iha diresaun ida de'it. Ne'e katak bainhira liga ampolas LED ba pilla tenke loos. Se nia la lakan, bainhira liga sala, troka fiu ba pilla nia ulun no kidun. Alin estudante sira hotu, to'o ona iha ne'e maka ita-nia lisaun ohin loron. Kolega sira, ida-ne'e mak ita-nia programa Eskola ba Uma ba loron ohin nian. Keta haluha atu lee livru no aprende iha uma. Se imi iha pergunta ka dúvida ruma, bele kontaktu mai númeru ida-ne'e: 12100. Kolega sira, até a próxima. Adeus!